Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Malagsida na singpet ni Mateo nga anak yo. Madlaw aman ang ipatag. Pudno da ita, senyor. Ipanpanakkel mi ti kasta agalad ni Mateo. Saan lang nga dayta, kabsat Marcela? Natured pay ni Mateo. Senyor. Kat dayta la siguro ti babalawek. Ha? Anya ti kayat yu asawan, senyor. Kabsat Marcela. Saan mo kumangay ka ni ti sabali akay papananday to'y ngay bagag? Ang amangan no ti kinatured ni Mateo, ti mangisagmak kan kuana. Ha? Saan adakas ti agbalin a natured? Ngem no dagduma, nasken nga aramaten ti kinatured, iti umno awagas. Anya ti kayat yu asawan, senyor. Nadlaw ko ngamin kini Mateo, adarasudos no may papan iti kinatured ti pagsasaritaan. Isuwa kasayatan siguro no kasarita yu anaimbag ni Mateo. Tamangan no may sagmak, gapo kadagiti dinadarasudos apangedeng na. Napanagmatan mo pa. Sinarak na nga ta dyan ang nagkoabilbilinan na iti cellphone. Talagaan nila ang Andrew tinamnama. Tapno maamwak no anya talaga ti aramidan ni Papa. Iso na laang tamarigata nak amang papudno kan kuana. Jakmat kayat nga ginlasidad kami. Ni, adalakit din ni Papa. Ni Yaya. Yaya Claring! Mabitla ang balasan ko. Saan asika timang lukat iti gate, Yaya? Ay ngam agbusbusinan ni Papam. Bayam adag iti buyot na nga dadi tarwar timang lukat iti gate. Saan asika? Amo Marcela, no amirisen na naimbag. At na kinapudno ti kasjay anadlaw ni Senyor Ismael iti anak ta. Mindo. Datanto pa'y adanakkel ni Mateo. Kanayon amadanagan tayo ti ararabidin na. Day tangarod kat. Nadlaw gayam ni Senyor Ismael ti kasjay agalad ni Mateo. Nakla atak nga rod idi kasjay ti naibagan. Bayat ti panagsarsarita mi iti kaadda na dito. Ay, Anya ngay ti aramidan ta, Mindo. nasken ama igi at ti anak ta. Bagbagaan ta kanayaon. Tapno saan to kitde amay sagma. Akas itipakdaar ni Senyor Ismael. Kaya't mo amamuan no sa dino tinagkapuag? Ibagam nga ta kanya, Papa? Ay, hapay kit dinasaan. Nagkapuag ijay lugar da Mateo. Ket nagsatsarita kami. Ha? Hamum, nadlaw ko kenkwa na tinaydumduma a kinatured na. Saan na sinsinan ti kasjay agalad ni Mateo? Idayaw ko ni Mateo gapu iti kasjay agalad na. Papa? Isu na laeng tano di naramatan iti husto ti kinatured na. Amangan no dayjay pay, ti pakay sagmakan na. Anya ti kayat mo asawan, Papa? Iha, iti da ito'y nga edad ko. Kabisado kong dagiti kaski ni Mateo. Kabangbangweran na, natured. Di na pampanunutin ti desisyon nga aramidan na. Papa? Sayang ni Mateo, no may sagmagtulaang, gapu iti kasjay agalan na. Ano sapsapulan da kanda na Marcela kang tatamin daw. Saan mo't siguro, Manuel? Amuda nga min na masansan adito'y ayan nyo ti pagpalabasa kiti oras. No kasda ka nito. Mateo? Ay, amom,
Pampanunutik ka na yung pagdagiti madmadlaw ka mapaspasamak. Anya ti kahit mo asawan. Agsosyo iti negosyo da Andrew kan Senyor Ismael. Saan ka di? Uy, agpaiso da ita. No talagang awan ti sabali nga interes da dito lugar tayo. Apay ang masansan niyo, may da. Ha? Nagsimple laeng. Saan ka di, Manuel? Amangan no adda ti pampanunutin da apagkwartaan da dito'y lugar tayo. Iso amasansan niya umay da dito'y ita. Awan mo ti dakas na no bilang takanayon ang mapan ije lugar da Mateo ni Papam. Saan ka di? Jak amo, yaya. Ngam, kasla adda saan nga umno ang mapaspasamak. Anya? No kastoy nga agatapak, dakkel ti posibilidad na apo mayso, yaya. Balasang ko. Kas iti kanayon nga ibagakan ka. Saan ka kumaan sa brakunay ka ni Papam? Ang mga noan yan tukit diti mapasamak kada kayo. Yaya, Alakit din. Ingka aginan na antan eh. Adalaman tirabi eh. Nasa parin mo rin balay ni Manong Andrew. ha? Sa dino tinapanan na? Jack manam mo. Impagarup ko nga rod numadanon ko dito yung mansion nyo. Saan ngay may diti mansyon ni Manong mo? Tinapod mo na. Aging ga ita. Saan pa'y arimwar ni Papa iti silid na? Ha? No dimtan ko madito yung mansyon ni Manong mo, itay pa'y la ko maarimwar ni Papa iti silid na. Sa dino nga ta tinapanan na. Nagsapa rin mo rin balay ah. Sa bagay, nasaya at mat, no saan nga umay dito yung mansyon? Jack makakuti iti nawaya, no adda ditoy. Tapanagrik na kat kanayon latan asyak tikit kitaan na. Oh, apay akas na tiisam mo. Jack la malapdan ti agisam, Vanessa. Panag ko na, katawan mo ti dakas na. Saan ka ni? Heh, sumardan ka dita. Jack kaya ti kasta adyar mo. Kaya't nagkano makasarita, tatang. Mateyaw. Amo asikat ti kakaiso na nga anak mi kaninanag mo. Amo nga ipatpatag na kaunay anak ka. Tatang, Sabi nga mo kaninanag mo. No niya ti aramiden may no dadaka sa mapasamak kang ka. Iso mabalin ka day. No niya mantisan mi nga amo nga aramiden. Sardengam kuman. tatang, awan mo't ti madingar aramida ka. Sa anak lang agsasaaw. Ang kas kaninanag mo. Amok no niya ti aramiden. Kat maamakak nga mga no pa kaisag makam day ta anak ko. Tatang, Ulitan. Saan niya kabailan no dadaki sa mapasamak kan ka? Iso pa nga asim ko ma. Tasar dengam no anya man tira aramida Siyang makontak ni Manong mo, Loretta. Itay pa'y ngaw-awaga. Ladingitag, senyor. Jack amo, no kasano ang matulungan kayo. Ha? Nasa parin mo rin balay ni Manong Andrew. Jack nga rod amo no sa dino tinapanan na. Aniya? Dahil tati agpaiso. Impagarup ko nga rod numadanon ko dito yung mansion nyo. Ngam, awan matitay simbang patak. Angam, sana bale. Huh? Isunti yung mawawag. Ala, panawan ka pa ditoy, Loretta. Sung batak ti awag ni Manong mo. Ati planom ita. Taki na sarita na kagayam ni tatang mo. ituloy ko tar aramida. Anya? Ang Mateo, kinasarita na kanti amam, saan ka di? Wen, nga mabalinak matlat ang agtignay. Asaan da amamuan, sana ya? Mateo, Kat kinagsaritaan ta Manuel. Aramidam ko ma. tigagdanag Mateo. Tunggal adak di mansyon da Senyor Ismael. Agpaliwak. Nangruna no at ni Andrew. Agyaman ak Manuel. Ngam aganad kalaeng. Tamangan kit dimot no adada ka sa mapasawak. Numadoktalan da tar aramidam.
nakababain. Nang runakin ni Vanessa. Nakasaritan ni papam ni Manong ko. Imawag itayan ni Manong kan senyor. Oh, apay ang nagsanay ka. No amom la kumano sa dino tinapanan ni manong mo. Mabalinta ko maasurutan. Anya? Anya ti amom. Amanga no adakit dimot maamuanta. Amom, Vanessa, narigat aduktalan ti may sa abanag. No, naigagara ama ilimad. Loretta, Iso asakbay ang madadaol ti utak mo iti kapapanunot iti no anya man na pampanunutam. Kasayaatan no rumwarta laangan. Ay, itay pa'y ang masikuranak di ti mansyon nyo. Umay kan, mapantakit di agaliwaksay. Panagkunam nga ta, kat dimngagkan ka ni Mateo, Mindo. Idlawlawag kwa na imbagkan kwa na ti amen, Marcela. Patsyag asin magupsap iti utak na dagiti imbagak. Nasaya at nga rod no kasta. Napanan na nga ay. Nagkuyog da ken ni Manuel. Amagan o nagturong da iti balay da Manuel. Ay, Malandi kag danagin, Marcela. Patsyag adimngag ni Mateo kadagiti imbagbagakan kwa na. Iso asigurado amapunasan ti panagdandanag ta. Mindo. Nasken nga ituloy mi kadagiti kakaduak tag sukimat. Baharig no addan ti maamuan may kadagiti nagsasarunaw anapasamak dito'y lugar tayaw iti kalabas. sa dino ti papananta, Loretta? Sumarong karta iti may sa kadagiti kumpanya nga imatunan da Manong Andrew kan ni papam. Ha? Anya ti aramidon ta ijay? Di mat kunam akayat mo adoktalan no anya talaga dagiti negosyo da papam kan Manong Andrew. Loretta, Anyat amom. Amangan no adda ti madoktalan ta iti ipapanta ijay. Naisaganam ka din di imbilin ko kan ka, Claring, Wan, senyor. nasayat. Jak kayat ti mabainan, no bilang sumangpet tinamnama ka sa nga ili. Saan kayo nga agdahanag, senyor? Awan ti mati ama pasamak. Rumbang lang. Wan kayam. Imbaga ka di da Vanessa no sa dino tinapananda. Saan, senyor? Sa anak matan ang nagsalutsod. Adan dimteng. Amwam no asino. Matungpal, senyor. Italaing anadlaw ko dagiti gas-gas iti daytoy apasit ti kabakiran. Nadnadlaw akanayon ang mabatikan dagiti root iti daytoy apasit ti kabakiran. Amangan no dito'y ti kanayon na pagnandag iti lalaki ng umay dito'y. Amangan no atan ti madoktalak itagon taway. Sorotak daytoy adestes. Napalalong ti panagtibayo ti barukong ko. Tunggal kasti ti mariknak. Sigurado nga dati maduktalak. Nyamnas kanyagan anadak iti kaaddak nito'y. Saan arombang ama ulit ti napasamak kanyak iti kalabas. Di ta ti pagturongan ti sursurutik kadestes. Dakkel ti pambatik. Nga adda maduktalak itakon taway. Anya nga Rukib dito'y. Wen, adda rukib dito'y. Ket masiguradok adito'y ti pagturturongan dagiti umay dito'y. Gaputa nagpatinggalaengan dito'y ti desdes asursurutak. Agpaliiwak mo muna. Kalpasan na. Ikagumaag pa'y tagsawar. Tamangan no adda pa'y ti maduktalak dito'y kabakiran. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ano ti malagkunam, Vanessa? awan mo ti sabali ang madlaw ko. Bayat ti kaadata dito yung agpalpaliyo. Vanessa?
Panagkunakat normal mo ti amin na mapaspasamak ditoy. No kasta nga rod, kasayaatan no pumanaw tan ditoy. Mapantalaangan iti lugar da Mateo. Sige, no kasta ti kunam, Vanessa. Agdiretso talang nga rod ijayo. Kung naglakid din no anya tinapasamakan ka, Andreo. Inasikasok lang tirumbang asikasok, senyor. Diyak kaya ta mataktak pa iti amin, isungay na ramid kong tirumbang. Good. Magustuak ti kasta makitkitak kan ka ita, Andreo. Sana nanaskan nga ibagakpay no anya tirumbang nga asikasuam. Senyor, Kasta ti kayat ko. Dahil agdisnudo ka ni tirumbang nga ramidem. Diyak kayat dagiti mayarig iti lansa. Anasken apukpuken iti martilyo. Tapno maipal na. rumbang lang met, saan ka di, senyor? Nang runa, ket dakdakkel gayam nga amang ti share day di amak iti amin a negosyo yo. Ha? Nasukainak dagiti legal a dokumento kadagiti arwaten day di amak, senyor. Ket namwa kadakdakkel gayam ti kwarta ti pamilyami iti amin a negosyo tayo. Andreo? Patsek nga mo, no niya tidakdakan natin, senyor. Ket sapay lang ko man, tawan ti rumso a palibot ta. May papan iti daytoy anadukta. Makitam na ito, Manuel. Rukib nga agpaiso, Mateo. Kasano nga da rukib dito? Katawan matasigod. Simple lang data, Manuel. Nalabit adag iti lalaki ang nakita kiti kalabas ti nagkali iti daytoy arukib. Anya? Daytoy yung tibagbagat, Manuel. Kung nagtupay ka, adda ti sabali ang mapaspasamak diti kabakiran. Isumat lagayam nga adda dagiti lalaki ang nakikita kiti kalabas nga umay ditoy. Anya nga itaramidon tayo ta? Nas na maamuan dagiti kalugaran tayo ti may papan iti daytoy, Manuel. Iti kasta, maamuan no anya ti mapaspasamak. Taapay ang nagaramid da iti rokib ditoy. Pimanaw mo ni Loretta, balasang ko. Adanas kan nga asikaswan na, Nana Marcela. Isabaybay ang tayo latan. Amuyo mo't, adati bukod na abasit a negosyo. Kasta gayam. Kinapudno na. Kaya't pumatag negosyo, tapno adati sa bali apaka kumikumak. Diyak pala masango, Nana. Apay ngamin, balasang ko. Kuang amin. Adapay tinaskan nga asikaswak. Ngam sana bali, tamadanon tulat tatigundaway amang bangon akmat iti bukod ko a negosyo. Kasayaatan ti kasta, balasang ko. Ngam oray no saan kan nga agnegosyo. Awan anyaman na, taglaplapusanan kayo matan. Sigurado a sobra-sobran ti kinabak ng iyo. Atawiden to pay dagiti sumaruno apuliyo. Nana Marcela, sa dino ti papanan dagiti lalaki a kalugaran nyo. Tsak ambo balasang ko. Agturong damat di ta kabakiran. Apay nga ta. Iti unaglaki di dahito na sarakak ang rukip ti pagtatawdan dagiti gulloong ang nangagtayo iti kalabas kakadwa. Kung nagtupay mo't ngamin, adat ti sana nasayata mapaspasamak. Tatang, kitaan nyo tinatuktalak. Padarukid dito eh. Nadnadlaw ang nagagara ang nakali dahito nga abot, tatang. Kat masigurado, iti unag tinagtaudan dagiti gulloong ang nangagtayo iti kalabas. Anya, Nas na maamuan tayo, no paritan niya dito nga abot, tatang. Kano asino tinagkali ti abot dito sa salwadan tayo akabakiran. Di mo ka di aramatan ti panunot mo. Pumanaw ka ditan. Pumanaw kayon kadagiti kakaduam. Nukunam anakitan dagiti agindag ti abot a kinalyo. Di kay tumat namin nagananad. Namin anumatan nga imbagak kada kayo nga anadan nyo ti amin atig na iyo. Ngam natangkan ti ulo yo. Anya nga ita,
naduktalan dan ti abot a kinaliyo. Iso apumanaw kayo ditan, sakbay nga da makakita kada kayo. Oh, parikot da ito'y. Sapay saan pa'y langan ay saganan ni Gobernador ti amin, may papaniti na pagsaritaan mi, may panggap ijay pagminasan. Ngam sana mabalinda ito'y. Sana rumbeng nga maamuan dagiti agindag, kan uray asino man, asyak ti uteg, dayjay apagminasan. Awagak ni Gobernador. Nas ka na maamuan na ti may papan iti daytoy anapasaman. Mateo, anya dyan rukib nga agdinamag anasarakam iji kabakiran? Jak pa'y amo na niya dayjay. Nga mamatiak nga iti unag dayjay rukib tinagtaodan dagiti panagbetak anang agmedikal labas. Anya? Kat masigurado, Vanessa. Dagiti na siputak ang lalaki ang mapan ijay iti kalabas. Ti akin kapwanan iti dayjay anak kaling abot. Ngam, para iti anya kumaday dyan, Mateo? Jak pa'y amo. Basta may sa ti masigurado. At danti saan anasayat ang mapaspasamak diti lugar mi. Partikular iji kabakiran. Mateo. Kat saan nagsardan, aging gaasaan ko ang maduktalan, no anya at talaga ti mapaspasamak. Nasken ang maamwak ti amin. Anya ti ko na dagiti pulis anapan nang kita iti nakali nga abot. Asinan rukib anasarakan ni Mateo. Awan pa'y matinaamwak kadakwada. Awan pa'y timbagada. Mindo, Ay, sa balik agparparik na kanyak, Marcela. anya ti kayat mo asawan. Sigon iti obserbasyon ka. At dan samot agminminas iti kabakiran dito lugar tayaw. Anya, Kasta ti atapag iti nakitak aklase di nakali nga about iti kabakiran. anya. Ay sus, numinasan dati kabakiran dito'y lugar tayo. Awanan madadaulun. Sigurado da ita, Marcela. Agam sa anak pa imot kitya sigurado Kas iti na kunakon, atak ko lang day dyan. Yangan Mateo. Namuam ka din, noon niya timbaga dagiti polis. Saan pa'y, Manuel? Awan pa'y laing timbagbagada kanya. Ni tatang mo. Ang mga nadanan muna. Panagkunagkat awan pa'y mat. Or-orayan na pa'y laing no anya ti bagadagiti pulis anapan ng kita itabot. Ngam, amom, Manuel. Kaslaam mo ko no anya ti kay papanantay dyan na tuktalak. Ha? Anya ti kahit mga asawan. Isunalaing ta sa anak pa'y nga gibat iti kuro-kuro. Narikatan, ang mga no nagbidutak mat iti atap ko. Kasano nga rutitan, senyor? Anya ti sumaruno ama aramid iti kabakiran. Imbilin ko kadagiti tao, ngaglaylo da paylaeng. Ket anya ti kunan ni Gobernador? Imbaga na nga idardarasdan kadagiti koneksyon na ti amin, tapno legalen amang rugi ti pagminasan. Nasaya no kasta, senyor. Sayang lang ti gastos, no di pa'y lamang rugi ti operasyon ti pagminasan. Andrew, Jakmat kayat ama sayang lang ti dakil apuunan day di amak nga insosyo na iti kwartam. Apaman nga inrugyo dagiti negosyo. Saan ka di, Senyor Ismael? Wan, Andrew. Mawatan ka. Mawatak timbagam. Nasayat mo't nga ron no kasta, senyor. Ket tangay mawatan na gayam. Bayam nga ron asyak man mo ti dumiskarte, no niya tinasaya at ama aramid iji pagminasan. Ikan na kitigundaway kong agpanunot. Ket ikarik, senyor. Awan ton ti rumso aparikot iti uray anya kadagiti negosyo tayo. Anya ngay day ta aparikot ako nam arinswa iji lugar da Mateo.
Jack pa'y maawatan unay, noan niya akita ti parikot dayjay, yayak la rin. Ngam, nadlaw ko ang madanagan ni Mateo. Anya, Day tatyag paiso, kat masigurado, ano anyaman ti mapaspasamak ijay ita. Sigurado nga adda ti dakkel nga epekto na iti komunidad da. Vanessa. Isungarod nga yung bagak ka ni Mateo, ano anyaman ti maitulong ko, saan ko mangagbain amang ibagakan niya. Amo ka din ni Papam a planong ita atulungan, ita nyaman a parikot da. Ha? Apay, yaya? Rumbang kadipay lang nga ipakadak ka ni Papa. No bilang kayat ko atulungan da Mateo, kandagiti kalugaran na. Panagkunak awan mo't ti dakas na iti plan-plan wag nga aramidan, yaya. Isu nga awan mo't siguro ti parikot. Kagoran ka di, nanang. Saan anak ko? Isu na laeng taga po itinaduktalam. Napanagnakakmat nga agpaiso ti agparparit na kanya. Nga addatil imod nga aramidam. Nanang, Di na kami gayam dinengdengeg apulos, anak ko. pasensya kan, nanang. Sa anak lang amin na makaid na. Nadyak madoktalan tagpay sa mapaspasamak di ti lugar tayo. Mateo. Ngam sa nabali, tanadoktala kon. Sapay la ko mataramiden matendag iti masik ng tirumban. Tapno maamuan no anya talaga ti mapaspasamak. No panunutan na naimbag. Dakdakkel gayam ti karbenga kadagiti negosyo mi. Ngem ni Senyor Ismael. Kaya ta sa wanday ta. Rumbeng la ko maamas masurot ti kayat ko. Ngem dagiti kayat na mapasamak may papanan iti negosyo. Ang imitataam mo kung ti amin. Itataam mo kung ti karbengak. Agtignayak mo't nga rodan. Ket amok adakkel at tulong kanyak ti tao asaragan. Saan mat siguro nga gadgad ni Senyor Ismael, no bilang tayam amok ton ken kuhanan ni Todoy. Sigurado adakkel apakairanodan ni Todoy kada kami. Iso mapanang itamod laeng iti lugar na ket kasarita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ang matimtimak ni Papam, Vanessa? Nadlaw ko mat nga roday ta, yaya. Adan sama trim so aparikot da ka ni Andrew. Anya, Nagbalin ngamin ana ulimak ni Papa. Kalpasan ang nagsarita da ka ni Andrew. Adan sakit di saan da nagkinaawatan. itaman pa bilang lang. No may panggap iti negosyo ti saan da nagkinaawatan, yaya. Sa anak kon amas daaw. Anya ti kayat mo asawan. Yaya, no may panggapan iti banag nga adda pa kainaigan iti kwarta. Ado ti saan nagkikinaawatan. Iso na ibagak ano may papan iti negosyo ti saan da nagkinaawatan. Sa anak kon amas daaw. Andrea, amumat nga uray asino. Bigbigak nga amo. No lakit dita. Todoy, ama muna kung saan ka di. Namin anon anaddan ta iti transaksyon. Sa anak pa yanapay, iti inkarikkan ka. Sabagay, amok nga damay sa asaw. Ket kabaela matong palan ti Karim. Nasaya at mataamom da ita. Anyaya ti kasapulam ita, Andrea. Kaya't kung alaan ti serbisyo. Serbisyo yo kadagiti kakadwan. Pagkwartahan ka di? Dodoy, saan na nanas ka na damagam kanyak da ita. Tatunggal ala at ti serbisyo yo. Sigurado ang makaliksab kayo mat itidakkel agatad. Wow! Kayat ko dito, Andrea.
Boss Andrea. Kaya't ko day tangawag mo kanyak. Asikaswam latan no anyaman day tanapatag nga as asikaswam, Loretta. Sana bale, tamakawaya sakmat. O sige, basta aganad ka ha. Okay, bye. Jack pala singaan ni Loretta. Amo ka na patag ti asikaswan na, may papan iti negosyo na. Isa baybay akpay laang. Vanessa, balasang ko. Ne, si kamot gayam, yaya. Apay ka di? Agudo nga. Adon dagiti kasapulan diti mansyon anas ka nagatangag. Amang ano kaungatnak ni papam. No ada kasapulan na. Kat maamuan na nga awan gayaman. Kasta ka di? Kuyugan kan, yaya. Ha? Awan mo't lang tinapatag nga ramidak. Iso akuyugan kan nga agudo. Sigurado ka kadi kadagiti nalamat at tao. Senyor, kabisado kong ti grupo ni Dodoy. Pakairanudan dagijay. Nasayat nga rugno kasta. Itapay lang. Nas ka na nakasigurado tayon, senyor. Isungalak mo ti serbisyo dagiti tao namnamaag ang makatulong kada tayo. Ramag day ta desisyon mo, Andreo. Amamukan. Katpatsa kasan ka nga agaramid iti banag ang makadadaal kadagiti plano ta. Talaga mat, senyor. Wen gayam. Jack nakita tilugan ni Vanessa iti garahe ti mansyon. Kinuyog na ni Clary nga nagudong. Kasta gayam. O sige, agpakadak nga roden, senyor Ismael. Sige, Andreo. Sige, senyor. Baybayak pa lang ni Andreo kadagiti aramidan na ita. Diyak ipadlawa na sayr tirik na kiti Jarna. Gapo kadagiti nasukainan na a dokumento. Sana rumba nga tutupak ita ni Andreo. Amangan no siya tukit diti maabakan no bilang tagdarasudusa. Napanan ni tatang, nanang. Nagkukuyog da kadagiti opisyal dito'y lugar tayo. Nagsublida ijay kabakiran. Nasken ka no amaamuan da. No asino dagiti nagkali ijay kabakiran. Kunuan niya at talaga ti aramidin da ijay. Mateo, anak ko. Kabisado kan. Ang mga noan niya manan ti isayangkat mo. Nanang. As asikaswanan datatang mo ti may papan itinadoktalan da ijay kabakiran. Iso nga italak mo kuman kadakwada ti may papan iti da ijay. Saan kan amakibi ang pay? Wen, nanang. Saan ka madanagan? Agtong palak itipinin niya. Boss Andreo, sino kimat ko ti may papan kini Senyor Ismael, akasosyo may tinegosyo? Namuha ka na impluensya tao dahi jay. Ado ti koneksyon na. Kasmatlagan ka. Putno dahi ta. Ngem dakdakkel ti karbo nga kadagiti negosyo mi. Ngem iso. Ha? Dahi ta ti agpaiso. Angem gapo tarara magtaggayam da iti dahi di papa. Agtungtong palak pailaken ko na. Dayta ka dilang? Iso ti ama ti babae, akayat ko nga asawahan. Kastagayam, boss. Iso nga pakpakumbabakin ko na. Ngampit di. Mamay papanan ka dagiti negosyo mi. Dakdakkel nga amang ti karbangak ngem iso. Oh, anya. Ayos kadikan ka dahito agbalin a hideout yo? Awan ti parikot, boss. Mayat dahito yung lokasyon to hideout mi. Ken sana basta masarakan. Gaputa adayo iti highway. Kabisadok nga minan dagiti pagaayat mo a lugar, Dodoy. Agyaman ak, boss. Alang nga rod, panawan kayo dito iti mapanak iti mansyon da Senyor Ismael. Barang no maikana kun iti gundaway a makisarita ken ni Vanessa.
Apa si murot pailaan ni tatang kadagiti pulis, nanang. Nalabit nga dapay tinas ka na pagsasaritaan da, anak ko. Nanang, Baybay amlatan. Sana bale, tag sublimat laeng dito'y ti amam. Apaman amal pasti anyaman nga asikason na. sa bagay matkit di Ay gayam, nakasaritak ni Solidad. Nakasagana kanong dagiti bingay tayo iti daga tayo asuksukayon da. Kasta ka di, nanang. Word anak, paitulod na kumakanon kin ni Manuel agay imaw. Ngam aldaw itati ipapan ni Manuel ijay mansyon dagiti Villa Flor. Wanyag paiso. Ala, sana bali nanang. Syaklatan ti mapan mga lakadagiti bingay tayo. Ijayan da na Solidad. Talaga tartarak naman na imbag dagiti tarakan mi akabalyo Manuel. Un Vanessa, kagurang amin ni Papam no sana matarakan na naimbag dagiti tarakan nyo kabalyo. Nanguruna kat pag-aayat na tagsaka iti kabalyo, no day tayo mapan iti asyenda, kuno iti rest house yo. Sa bagay, idi pa'y laang, pagasmanan ni Papa ti kabalyo. Yan oray si kamat. Pud na day ta. Malagi po iti agad adal tayo pa'y lang iti high school. Kanayon kami nga agsakay iti kabalyo ka ni Mateo. Un nga raw, nasingid kayo iti. Kung naging kaita kat nasingid kayo mutlat ta. Saan ka day? Katuan mo, awan tinagbaliw nga uray na bayag anag na edak iti abroad. Kan, uray si ka. Nasingad ka latamot kanya. Saan ka di? Kuno day ta Vanessa. Kahit agyaman na. Kauray no nanumuak laeng. Kaya't naklata ka sinlingid. Ni Sir Andrew tidimtan, Vanessa. Anyaman nga tantigagara ni Andrew. Senyor, saan mat akayat ni Vanessa ti mangsa nga ili ka ni Andrew? Nagpupukmot ka ni Jesseledna. Aniya. Klaring, inkaparwaran ni Vanessa iti Selena. Takasarita na ni Andreo. Ha? Diyak kaya tigas jayngar aramidan ni Vanessa. Senyor, At tignay kan, inkaparwaran ni Vanessa iti Selena. Tasangwan na ni Andreo. Lukit kita at dagiti kalugaran. Naragsak ka na talina ay dalat tangag bibiyag. Kanagtatrabaho diti talon. Jack amo. No pampanunutin dati posible adumteng aparikot winusakan. Iti kasya nakita ka di kabakiran. Amuklatan. Pagramutan to tayo jay tiriribok diti lugar mi. Winusakan. Mabalin a dilubyo pa'y kititi sangbay na kada kami. Ngam aging ka nga dati maaramida. Ika gumaak tagbalin analigta. Saan arumbeng ayalang-alang ko ti maparparmatak a posible a mapasama. No bilang tapo may suti atap ko. Naimbag ta sinamon at Vanessa. Anya ti masapon mo, Andrew. Una yun, ti kasta adjar mo, makisangsamo kanya, Vanessa. Anya la unay ayati makagapo. Takasla ka lamasin sinit bayat ti panagsarsarita ta. Adda ti kondisyon ko kan ka, Andrew. Ngam saan ka nagtungpal. Iso na dingitat matngarod. No kastoy man ti tratok kan ka. May sabi ti kasta ajar mo. Iparparig na klaro dun kan ka akasuron ko. Ti panagkadkad mo iti kondisyon ko. Nga maalam payla ti agisang-isang. Aginggat ka anong nga ta akasta ti tratong kanyag, ha? Vanessa? Aging ga asurun lata ti umapay ariknak para kan ka. Sakbay ngagpakadaakan ka, senyor. Anda kumapay kayat ko ngay baga. Anya day ta, Andreo. Senyor, panagkunat. Saan mo mat amagustuhan no adarom so aparikot itinagbaatan ta? Saan ka di? Nangruna no mapiktara ng dagiti negosyo ta. Ano ti kayat mo asawan, Andreo?
Adda ka di pare ko? Imposible mat asaan mo amad madlaw tinaalas apan nakilangan kanyak ni Vanessa. Ingkarim idi kanyak nga agbalin kami anasingit ka ni Vanessa. Ket namnamag amatong palday tangay karim, senyor. Tano saan? Kasayaatan siguro nagkanya-kanya talaangan itinegosyo. Nasayaat man, tapi manawan ni Andrew. Makapasurun ti kas di ajar na. Kas lakit din mang lukloko. Kas lakit din... Vanessa! Ha? Papa, si Kamot Gayam? Agsarita taman iti nalapat. May papan iti anya, Papa? May papan kada kayo kini Andrew. Ha? Apay, Papa? Anya ko mati may papan kada kami kani Andrew? Daytoy ti maudi apan ang bilin ko ken ka. Makisininged ka kini Andrew. No di mo kayat adtakas ka kanya. Ha? Naawatam ka di? Papa, apay Sakti tong palam. Tasakti amam. At amok noan niya tinasayat para kan ka. Anay ko, Papa. Di mo musmusan dagiti takyag ko. Masaksakitan na. No di mo kayat ti madangran. Agtungpal ka kanya. Senyor! Papa! Saan mo adangran ni Vanessa? Pangasim. Saan ka makibiyang dito'y Claring? Pangasim ko. Di ka makibiyang ko na! Iyaya! Daytoy titandaanan nyo ha. Sakti matulok iti daytoy a mansyon. Luan niya ti bagak. Iso ti surotan nyo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ti panagsasarita yo kadagiti simurotan niya pulis? Tatang. Aging nga ita. Katawan pa ila ti maibagada maipapan iti pudno ang mapaspasamak iti kabakiran. Tatang. Ang gabing karida adi dagsardeng. Aging bistigar da ka na Apay akas lang nagginad ti panagtignay dagiti pulis. Tatang. Anya ti kayat mo asawan anak ka. Tatang. Kaslaki din igaggagara dati amin. Anya, saan ka amawatan anak ko? Madlaw ko akas la isuda matlaeng timang tak-tak-tak iti panagimbestigar da. Anya, Jak kayat apanunutan day tatatang. Ngamkas lang amin iso ti mapaspasamat. Kumusta ang tirik na, Miyaya? Di napakadanagan, Vanessa. Diyak laing pagarok nga aramidan ni Papatikas Jay. Vanessa, Nakaro at talaga ti amak. Diyak lang ni namnama ti Kasjay nga aramidan na. Kabaal na nakadangran, kat inraman na kayupay. Gapu iti Kasjay anak kitak. Ad-addan akagurak ni Papa. Vanessa, saan arumbang ti kastang aramidam? Iyayak laring. Simple lang mati kayat ti amam. Kayat na nga agtumpal ka kankwana. Ama kisiningadak ka ni Andrew. Vanessa, Diyak kayat ti makisiningad iti dayjay nga Andrew, Yaya. Kayat ko pa'y ti agsublilaangan iti abroad. Ngam ti makisinningadak iti dayjay a tao. Apaya dito'y pa'y ti kinitaw mo apag sinarakan ta, Andrew. liklikak pa lang ti mapan iti mansyon nyo, senyor. Masayar ngamin tiriknak no adda ke Jack. Ha? Amumat siguro no anya ti makagapo. Kinasarita ko ni Vanessa. Saan na mauli tinalas at rato na kan ka? Kasta ka di? Agam sana ti may papan ka ni Vanessa ti kayat ko apagsaritaan ta, Senyor Ismael. May papan ka di itian niya dayta. Nakasaritak ni Hepe. Imbaga na kanyak tar aramiden dagiti agin dagijay. Napingit damang doktal no anya ti mapaspasamak. Nang runa, ket nasarakan dan ti kinali dagiti binilit mo. Andrew,
Kinid daw ko ti panagsarita ta, senyor. Tadda planok ang masiguradok ang makatulong ka data. Tapno sumardengan dagiti agindag iti ayan da Mateo. Iti anyaman akayat da adoktalan. Andrea, agtaloy ka kadagiti desisyon mo. Nang runa no para iti pagsayaatan dagiti negosyo ta. Isungay patungpal mo, no anyaman ti kunam apanggag mo. Tamamati at akkel ti may tulong dayta. Anya jay ko na, Manuel? Nasiputak. Idadak iti mansyon dagiti Villaflor. Nasair tirik na ni Andrew. Iti pimanaw. Atapag nga ro da pinabainan ni Vanessa. Anya? Day tatagpay sa Mateo. Ay na, no nakitam la ko matijar na ide. Saan ang maawatan no nakakaasay, no masursuron, no makapungpung to. Kas tagayam. Manuel, agannad ka no kas di apal paliwam ida iti mansyon. Amang ano anyaki diti mapasamakin ka, numadlaw da kang agsipsipot. Di nakpagdanagan Mateo. Kanayon nga gannadak. Nasayat mat no kasta. Diyak kayat amay sagmak ka, gapu lang iti papaaramid ko kin ka. Anyate ko na di kadwam anabilin nga agpaliw ijay Dodoy. Jay Kapitan del Barrio iti dayja lugar ti agriget launay amang doktal iti amin, boss. Dodoy, Paspasurot mo't dagiti kalugaran na. Nang runa jagnagan iti Mindo. dayjay ti ama ni Mateo. Asino nga Mateo? Jagin tutured nga agindag ijay. Kasta ka di. Nanyati ko na, Boss Andrea. Likida rin min dayja Mateo. Anya? Nuko na madayja Mateo ti agin tuture di jay. Iso nga ro ti rumbang amalikidar. Anya? Ibagam lang, boss. Bilin mo lang ti maururay. Tauray asino. Sisasagana kami amang likidar. Vanessa, balasak ko. Mangan ka na. Awan pa'y pulos impaunag mo. Sa anak ang mabisin, yaya. Anya, ng balasag ko. Saan ka pa'y anangan apulos? Yaya, No pampanunutong pa'y laang tinapasamak. Lipatam ko man. yaya. Talaga nga agliday ka no dayjay latta ti adda iti panunot mo. Iso arong bangla ang alipatam on. Tapno awanan ti rason nga agladingit ka. Diyak man amo, yaya. Saan ang mapunas iti alinta tao? Tinakitak nga inaramid na kan ka. Day tati agpaiso, yaya. Kat day tati pagsakitan tinakam ko. Ti panangiraman kan ka ni Papa. Nayapon mo kadimot la amin dagiti taraken tayo adingon. Wen nanan, talaga nga nasikaso kon. Isupay nga ramidan ni tatang. Nasaya at matno kasta anak ko. Ay, wen gayam nanan. Mapanak to yayan da Manuel ha. Sigurado ka nga ijay ayang da Manuel ti papanam? Ninanag met. Sa bali man ti pampanunutan na. Ijay lang ngayon da Manuel ti papanak. Awanin ti sa bali pay. Kan may sa, sigud mo't nga ijay ti pagpalpalabasa kiti oras. Nang runa no sardam, sana ya. Alawuno nanak ko. Ngam di ka unay agparabi nga agsubli dito'y balay ah. Ninanang kit di met. Awan mo't ti pagdanagan nyo kat. Mateyaw anak. Ala, tapno saan kayong hagdanag, nanang? Ikarik nga pagbiitak lang ijayan da Manuel. Mapanak lang makis istorya kan kuha na inton sardam. Abay kasta ti panangkitam kanyak. Awan, Papa. Kagura na kiti naramit ko. Papa, Amumat no anya ti jak kayat, Vanessa. Ngem no apay asupringen naklapta. Papa. Saan ko Talaga ka di asukiran na ka? No di mo kaya ta maulit tinapasama kada kayo kiniklaring. Di naksukiran.
agtulnog kay dan yaman nga ibilin ko ken ka. Kasi timbagakon kada kayo kakadwa, agbalin kayo lang ang lookout. Saklatan ti mga ipatong palitibilin ni boss. Wala. Agyan kayo lang itimbaga ka lugar. Kitag man lang, nuan niya ti maaramidan dayjay nga gintuturan. Nabayagan na jak nakapatay, kakadwa. Angam ita, umutangak manen iti biyag. Ngamnas ka na nadalos ti panang ipatungpal ko iti kayat ni boss ang mapasamag. Tanwag baligya. Sigurado nga amin tayo, ket maikan iti gungguna. Amo Mateo, italaan na amiris ko ti amin nga imbagbagam iti kalabas. Manuel, No sino man dagiti nagkali iti abot iti kabakiran. Masigurado nga da pa kainaigan da iti napasamak ken ka iti. naku namon Manuel. Ti pampanunuti kita. No asino ti pagpapaayan dagiti. Ha? Patsik ang natangdanan laang dagiti nagkali ti abot iti kabakiran. At dalaki ti nang tangdan kadakwada. Kat day ti pampanunuti. No asino ti pagpapaayan da. Ha? Ay, wala paison niya. Ngamsa na bale. Patsik amadoktalak tumatlaang dayta. Dumteng tulat ta tigon taway, Manuel. Manipod ko nam aprinangkam ni Andro. Saan tayo nagsubli diti mansyon? Iyaya, Iso na laeng tadayjay mo tinakaigapuan na. No apay nagsubang kayo nga agama. Di na ko makagora balasang ko. Ngam na ibagak matenkan kano anya ti rumbang nga aramidam. Tapno saan ako maro ti sosikyo iti amam. iyaya, pangaasim ko ma. Siyak ko mati sakit mo. Di ka umanugot iti kayat ni Papa mapasama. Diyak kayat ti makisinlingad ka ni Andrew. Amumot nga idi pay laan. Nadagsanan tirik na kankwana. Uray pay kabsat ni Loretta agayem ko dayjay. Diyak latta kayat ti makisinlingad kankwan. Anyang dagiti agamak. Rabi ingam agpadadang awan pay laeng dito'y balay. Ni Mindo, napan ijay balay da kagawat kulas. Tada ka no napatag apagsaritaan da. Ni Mateo, napan ijay ayan da Manuel. Binilin ko pa'y asaan nga agparabi iunay. Ngam apay adimit la sumangputan. Ay, sa bagay, saan pa'y matkit di nga adalong tirabi iya? Iso at tataulan tay ason eh. Sigurado nga dan ti tao di tabatog ti balay. May sa siguron kadagiti agamat ti simbang ang mga nunimindo dayta. Jak nga mingpatyan ani Mateo dayta. Gapot. Ay! Ay! Diyos ka! Ay! Putok ti paltog dayjay! Ay! Anya dayjay aputok! Di tala ang ruwar tinagtaudan na. Ay, Diyos ko, sapay ang may saak dito'y balay. Tawan pa'y laang damindo kan Mateo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mateo, kaslay jay mo't ayaw nyo tinagtaudan tinanglig ta apo to. Manuel, inakon. Amangan na niya tinapasama ki Jay. Ah? Ay, Mateo! Urayan na! Sumurutakin ka! Ayan ni Nanang, Tatang. Aday di balay. Napalalo ti buteng na. Tatang, asino tinangpaltog kini Kapitan? Ay, jakap mo. Nakitutaklatan itay sumunga daak. Takas jay mo tan kinaabutak. Naggapwam nga minaya. Ijayan da Manuel, Tatang.
Nangagmiti ka nalboong. Iso nagdradarasak ng may. Ay, sabalin da ito yung napasamak, Matiyaw. Saan na nasinsinan laparikot da ito, eh? Pasensyakan. Tasaan ka nalagip nga awagan adagong Loretta. Vanessa? Talaga nagsakit tinakam ko gapo iti naramid ni Papa. Tiyak pulos maaklon ti kastya ngay naramid na. Kaya mo ka dito umayang itamat namin ita mansyon niyo? Saanan? Rabiin. Kan may sa. Amo ka nabanog kamat gapo iti ina si Kasom a negosyong. Vanessa? Inton bigat tulaangan nga agsaraktan. Nagsimple ti pa ng tirak iti Kapitan del Barrio nga aging tutured kakaduhan. May salabala ti naramat ko. Hitman ko naman. Talaga rin? Hitman ka. Sigurado ang maragsakan ni Boss Andrio. Gaputan atong palan ti bilin na ama iwakas ti Kapitan del Barrio iti dayja a lugar. Ket inton bigat. Sigurado kakaduha. At the bonus tayo, manipod kini boss. Nanang, Mateo, anak ko. nanang, aging ka itatabigatan. Kastapay lang tilangam. Aging kang amin ita, anak ko. Diyak pa'y lalipatan tinapasamak idirabi eh. Nanang, Sino tinang patay kindi kapitan? nanang, gusto ko man. Saan ka nagsangit pa eh? Mateo, anak ko. Ala, gusto nanang. Saan arong bangagsangit ka? Diyak malapdan tirik na, anak ko. Agasam tayo tipay mismo abatog tibalay tayo tinakapasamakan ti kasyay. Nanang, Dahil ti pagbut nga unay, Mateo. Mabutbut ang anak ko. Vanessa. Vanessa, balasang ko. Oh, Yaya Claring. Apay akas na tilangam. Vanessa, nangag ko ti damak iti radyo. Napapatay idirabi iti Kapitan Ijayan da Mateo. Ano? Dahil tati paiso. Awan ti makaamo no asino tinang patay. Kat amom ka di. Nangag ko iti damag. Nga iti batog ti balay da Mateo tinakapasamakan na. Yaya Claring. Naskan ang mapanak ijayan da Mateo itamat laan. Apay ngagtantaras ka? Agsara kami ka ni Vanessa ijayan da Mateo. Manong, Mapan kayo man gaya man ijay. at dadakas ana pasamak ijay. Anya ti kayat masawan? Awan panawan ko amang ilawlawag kan ka, Manong. Sige, inakon. Madlaw iti langan ni Loretta kabsat ko ang madanagan. Kayat kadi asawan day ta nagbaligi ni Dodoy iti bilin ko. Kita man lang no anya ti aramiden dagiti aginteng ijay ayan da Mateo. Gapo iti napasama ka. Imposible asaan nga agbutang dagiti aginteng ijay. Imposible day ta. Talaga mabutbut ang nakpaylaang aging gaita balasang ko. Diyak amuno kasano apunasak da ito'y amarikrik na. Nana Marcela. Nakabutbutang da dyan napasamak. Iti pa'y mismo abatog tibalay mi tinakapasamakan na. Anya ti resulta ti investigasyon dagiti pulis. Diyak paylaan mo. Nimindong asawak tinapanmanan iti presinto. Nana. Kat tibang kay ni Kapitan. Imbaga ni Mateo itay, nga isang putda no madamdama ijay balayda. At da ijay ni Mateo tatumultulong ka dagiti naulila ni Kapitan. Ha, adda dimtang. Di kay agdanag Nana Marcela. Amang ano ni Loretta daytan. Inawagak namin itay turong ako dito. Imbagak nga agkita kami laan nandito.
kapitan ni Jay lugar da Mateo tinapapatay? Wan, senyor. Apay, Claring. Anya tinapasamak? Kasano ang napapatay ni kapitan? Sigon iti nangag ko iti damag. Ada nang paltog katkwana, senyor. Aniya. Day tati agpaiso. Day tati nangag ko iti damag. Nakakaasimat dagiti na ulila ni kapitan. Tatang, Matyo, anak. asino tinagaramid iti kastoy diti lugar tayo? Tatang, Jak masungbatan day taas sa lodson mo, Mateo. Amin tayo. Kasta tinamdamagan tayo. tatang, Ultimo dagiti pulis. Awan pa'y ti resulta ti panagimbistigar da. Awan pa'y lang ti lidda maipapan iti kastoy na pasamak. tatang. Nasakit da ito'y. Naksayan tayo niti may sana singpet ken managtulong a kalugaran. Ikarit tatang. Aramidek ti amin. Saan, Mateo? Diyak kaya na makibiyag tayo iti da ito'y. Ha, Baybayan tayo dagiti pulis ang mga ramin iti pamuspusan. Tapno maamuan noan niya talaga tinapasamak. Napagad na iti abanag. Diyak kaya nga dapay mairaman ang maisang Nalaos tinagsak dagiti kakadwan, Dodoy. Gaputa karaman da na ikan iti omento, nga uray saklang tinang ipatong paliti amin. Boss, Diyak kaya't nga dama ko na dagiti kakadwan. Isungay ni kakmat kita. Ngem dakdakil kan ka, siyempre. agyaman ak boss. Sigurado ka kadiya na dalos ti panangisayang kat mo iti amin. Boss, no saan anadalos ti trabaho? Adda ko man naduktalan dagiti pulis, itapay laeng. Sa bagay. Tinasayat. Agrambak tayo man kid di. Maragsa ka na itinagapuanam. Napalalo pa lang tibutan ni Nana Marcela. Vanessa. Wan nga rod, Loretta. Uray laag pigargar itay kasarsaritak. Asino nga ta tinang patay iti kapitan dito yung lugar da Mateo? Awan ti makaam mo, Loretta. Ultimo dagiti pulis. Awan pa lang ti maibagada. Iti kabayag tayon nga umay dito eh. Italaan nga dati kastoy ano pasamak. Loretta. Ha? Mabitlaan. Ni papati umawawag. Sumbatan laangan. Amangan no makaungat no di mo sumbatan. Urayam langan dito'y mansyon ni Vanessa, Andrio. Agyaman ak, senyor. Awan na yaman na, Andrio. Kinunakmatkan ka, siyak ti makamo. Sana mabalin ang naturturay kit din ni Vanessa nga anak ko, nga may ti siya. Agyaman ak, senyor. Agam, madamag ko man lang, Andrio. Si kakadita akin nakam, itinapasamak ijay lugar da Mateo. Sana nanas ka na damagam da ita, senyor. Kinunakmatan kan ka. No siyak ti damiskarte. Sigurado anadalos ti amin. Awan na pulos ti sabit. Very good. Magustuak na ita. Mabitlang nga, tadalag ijay seled. Urayam lang dito ni Vanessa. Agawid ang dayjay, gapo ta inawaga. Sige lang, senyor. Sige lang, Andrew. Agurnong ka itibidot. Taintundumteng ti umno akan ito. Mabalin kontong aramatan dagita. Kontrakan ka. Pimanaw gaya man ni Vanessa. Inawagan ni Senyor Ismael. Medyo adasan anasayata na pasamak itinagbaetan lang nga agama.
Iso nga imbagakan ko na, akasayaatan no agtong palpayla ang iti amana. Sana ron ba nga sukiran na ni senyor? Taamangan no kumaro kit diti sa anda apagkinkin na awanan. Sa bagay, husto lang timpalakad mo kini Vanessa. Narigatan, amangan no nyakit iti mapasamak. Wen nga rod, Mateo. Mabit lang, Loretta. Mangalak lang iti kapem. Saanan? Di nakpagdanagan. Bayam adag iti dadumang adda dito'y lamayan ti agkape. Di nakpagdanagan. Oray no kasta na kainom ka. Kaya't lapta ni Papa asanguan ka. Gaputan mo ni Senyor Ismael asyak trumbang. Huwag mo maikariparakan ka, Vanessa. Ano niya? Nagturad ka matan nagsao iti kasta, Andrew. Vanessa, awan ti sa bali ama ikariparakan ka. No sana siyak lang. Ano niya? Dahil tatipod no. Iso akasayatan no di na kong liklikan. Tauray anya ti aramidan. Siyak tumot lang ti pagtinagan. Nagpustol ti rupan nagsao iti kasta. Dita ka man lang. Oops! Mabit lang. Di nakpanawan. Di nakbastusan. Di naklapdan ayok ka. Jak itulok apanawan na Vanessa. Ibatanak! Tinungpanak. Dahita ti rombangkan ka. Gaputa bastos ka. Awanan ka itibain. Ti imak! Hindi mo patpatan ti imak ayok ka. Dahito'y titandawanan. Sana mabalin nga agtinag ka iti sa bali. Siya tinakay karyam. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan akong nagbayag dito'y lamayan, Mateo? Agsubliak ko laangan. Sige, Loretta. Diyak mas baalan ti panagladingit ko ang makakikita kadagiti naulilan ni Kapitan. Nang runa, kat adda pa'y basit nga anak na nga agtawon laang iti duha. Ay, Mateo, aganad ka akanayon, ha? anya ti kahit masawan. Kinapudno na. Agdandanagak para kan ka, Mateo. Gapo iti kasti ana pasamak. Loretta, Amok no anya ti ugaling. Iti kastoy ana pasamak. Amok nga da iwayat mo. Kat day ti pagdanagak. laglagi pagkakanayon day tangay bagam, Loretta. Oh my God, itulod ka niya ginga iti kotse. Nakitak ti inaramid mo, Andrea. Namnamag asan nakakagura, senyor? Andrea. Inaramid ko ti amok arumbang. Tap na maksayan ti naalas apan nakilangan kanyak ni Vanessa. Namin ano ngayong bagam asika ti makaamu iti amin, senyor. Ang maging kaita. Mariknak at di nakaipangpangag ni Vanessa. Saan na mabali na maklaat ni Vanessa? Imbagak matkan ka dayta saan ka di? Wen, senyor, imbagam. Ngem kayat ko ti makasigurado. Iso ngay palubos mo kuma at tulungan kalangan amang kumbinser ka ni Vanessa. At siya ti lalaki ana ikarikan kuwan. Bastos na nga Andrew, nanak la rin. Talagang awanan bain. Apay nga min balasang ko. Anya ti inaramid kan ka ni Andrew. Ibagang kanyak. Anya ti inaramid kan ka ni Andrew. Niday jayan. Isulakit din jay pimanaw. Nasaya at met. Talaga ang masurunak iti kinapresko day jay alalaki. Anya ti ko na dagiti polis tatang.
Ada ka din ti impormasyon da may papanitin ang patay kini kapitan? Ay, awan pa anak. Anya? Dahita ti pagladingitan mi akakadwa ni kapitan. Aging gangamin ita. Awan pa lang ti amo dagiti pulis. May papan iti kinasiasinaw dagiti responsable ti napasama. Kaslam mo kuno anya ti mapasamak tanang. Ay, anya ti kayat mo asawain, Mateo. Marikrik na kasaan ang masulbar ti napasamak. Awan ti madusa a kriminal. Ket saan ang magunod ni kapitan. Ken dagiti na ulilan na ti hustisya. Aniya. Day tatagparparik na kanyak tatang. Ay, di kagsaw iti kastana. Saan arom ba nga mapukawan tayo iti namnama? Saan, anak? Boss, may kadwa itan arabi nga da ka dito yung hideout mi. Apa di mo kaya ti agawid di balayon? Dito yak may lang, Dudoy. Jak kayat ang makadlaw ti kabsat ko. May papan kadagiti pang panggepat nga aramidan. Boss? Ken may isa. Pampanunutok no niya ti ibilin ko kada kayo. Boss, amumet nga uray anya ti ibilin mo kada kami. Nakasagana kami nga tungpal. Amok dayta, Dudoy. Isungarod akang pante ak mapasamak ti amin akayat ko. Gapoy ti kaadayo abuyot ko. Basta'y bagam lang no anya ti kayat mong aramidan mi, boss. Takas itinakon-akon. Nakasagana kami amang ipatungpal iti anyaman akayat mo ang mapasamak. Nanang, inton maminsan nga daw. May tabon to ni kapitan. Ngam saan kayo pa anapan na pulos iji lamayan? Ay, kaslang amin jak kabailan at tanawan ti bangkay ni kapitan. Kinapod nuna anak ko. Aging gaita. Jak pa'y lamalipatan day dirabiian na papatay ni kapitan. Nang runa kat iti batog amis mo ti balay tayo tinakapasamakan na. Nanang, patid ka rin nyo ti pakinagam yaw. Saan arong bangagpaatiw kayo itanyaman amarikrik na ita? Jak ambo Mateo. Talaga asabali ti marikrik na ang papanita. Nagalasan ti kasta nga inaramid kan ni Manong Andrew. Nakarkaro manan ananayunan ti gurak kan kuana, Loretta. Anya nga taaya at talaga ti makagapo. Takas jay langan ti kinapigsa ti kumpiyansa ni Manong iti bagina. Panagkunak kat addaing karikan kuana ni Papa. Anya? Kat day ti pagdanagak, Loretta. Amangan no awan to ti maaramida. No bilang tapilitan nak ni Papa ang makikalay sa iti kabsat mo. Vanessa, amang ano samsam itak tulaangan ti matay. Ngam ti agtungpal iti amak. Anya? Vanessa, saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Saan arumbang ti kasta nga ibagbagam? Anya ti ko na mga ibagam kanya, Claring. Senyora, idi pala namin san akayat kayo akasarita may papan iti daytoy. Ngam linaflapdak ti bagik. Anya ngamin dayta? May papan ka ni Vanessa. Sino tinangtad kan ka iti karbangan namang kumprontar kanya may papan iti anak ko? Senyora, saan kayo... Sumardang kan! Di ka ginlalaing si Kaklaring. Amang ano jak malapdan ti bagik kat papanawin ka. Anya? Ala, panawan nak dito'y tadyak kaya tamakit kita tarupam. Tiawanan bain. Agpakalaingkit din? Asino ko maamang kumprontar kanyak? Iti kayat ko ang mapasamak. Ni Gobernador. Isun ti umawawag.
Nas ka na makapagsarita kami animbag para iti operasyon ti pagminasan. Nalpas yung gaya man nga naramid ti pakaisimbahan ni Kapitan Manuel. Un Mateo, da kamin kadagiti daduma kalugaran ta tinangasikaso iti pansyon. Taging gayta. Madlaw anak kirupay lang iti panunod ta asawa na. Ore asino, Manuel. Saan na basta maaklon tinapasama? Day tangarod kay. Kay lahat ngamin day dyan napasama. Saan aninamnama, Apolos? Anya nga iti plano mita, Mateo? Jak bay amuno niya ti rumbang nga maaramid. Manuel. Kinapudno na. Ado ti mapampanunot kong aramidan. Iso na laeng tadyak amuno kasano arubya. O anya? Nakapagpanunod ka kadimat lang, bayat ti kaadata di igid ti baybay. Uray kaskasan mo. Naksayan ti dagansan ko, gapo itinapasamak, Loretta. Agyaman nakiti pa ng kuyog mo kanyak dito eh. Awat ang yaman na, Vanessa. Siya kung tagkidkid daw iti dispensar, gapo iti kinadorsok ti kapsat ko. Awan ti basol mo. Awan ti pa kay naigam iti naramit ni Andrew. Saan aron bang agkid daw kay ti pamakawan kanya? Vanessa, No asino ti responsable. Iso ti rumbang agkid daw iti pamakawan. Namjak lapat yan, nga aramida ni Andrew ti Castro. Nga, talaga asabali ti ugali na. Kastagayam tinapagsaritaan niyo ko ni Gobernador, Senyor. Wen, Andrea. Iso amang rugin ti operasyon ti pagminasan. Mangrugi tamat nga roden, ngagliksam iti dakkel agatan. Naku namon. Ti pagsayaatan na. Awan to Apolos ti makamo adatamot lagayam ti aking kukwa iti pagminasan. Gaputa ti may waragawag kat ni Gobernador ti utek iti amin. Bilibak at talaga iti diskartem. May papan iti negosyo ken siguridad ta, Senyor. Dahita ti pagbilibak launay kan ka. Andrew? Ketap no nakarkaro amaya dayuta iti atap dagiti agindeg iti dayja lugar. Nasken amapantamat makipagrik na kampay idi iti napapatay a kapitan. Kasta mo ti pampanunutek. Ala, agkuyog ta amapan. Gadmang tantay ti tulong. Tapno nakarkaro amaala ta ti panagtalag. Dagiti mamirmiraot. Nga agindagi dyan. Naibaga kanyak ni Mateo ti marikrik nayo, Nana Marcela. Isong ay mayak di ti balayo. Vanessa, balasang ko. Amang ano pagpabasulan nyo matibagiyo kapoy tinapasamak. Saan arong bang dayta? Gaputawan matibasol yo. Saan mat nga iti kasta, balasang ko. Ngam talaga ngamin adyak malipatan tinapasama. Nana Marcela. Naimbag ko ano na kamagan ti suspek. Ngam saan mo? Tirigat na. Aging ka ita. Awan pa'y laang ti impormasyon dagiti pulis may papan iti kinasya sino tinang papatay kin ni Kapitan. Tilugan ni Andrew tilimabas, Nana Marcela. Uwan na ron. Nalabit ngagdiritso day chay ijay lamayan. Nakitak ti reaksyon ti asawa ti kapitan ita inyawat mo ti abuloy ta, Senyor. Andrew. Uray lang nagmulagat. Gapo iti dakkel agatag na impay mo at tulong ta. Amang ano at damakaalingag iti bagbagam. Sana rumbang nga damakangagkan ka. Jak lang amin malapdan tiriknak, Senyor. Le, apay ngatan. Anya ngatan ti mapaspasama. Nagsubli ni Vanessa ijay lamayan, anak ko. Di mo ayan nakita.
Nakita. Nanang. Ne, Mateo, apay ang nagsanaay ka itinaunag. Anya tinapasama. Jak magustuhan tinamwak. Bayat ti kaadda kajilamayan. Nanang. Ha? Iso ka di an agawid ka? Uy, nanang. Day tati makagapo. At dadyak magustuhan an amwak. Apay aya anak ko. Anya dayta. Mateo, pagdamdamagan ka anak ko. Anya ti ibagbagam anaamuam adi mo magustuan. Pangaasim ata ibagam kanya. Nanang. Minasen dagiti gamrod iti balitok ti kabakiran nga adda iti lugar tayo. Anya? Day tatagpaiso. Day tatinamwak. Bayat ti kaadami iti lamayan. Isu apimbanaw ako ni Jay. Isu ang nagawid akon. Asino dagiti mangminas iti bantay dito'y lugar tayo. Sigun iti impormasyon anamuan me. Kukuha ni gobernador ti pagminasan amang rugin iti kabiitan a panaway. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Day kagayam ti makagapo. No api nga adda ti pakaburiburan dagiti adda ita dito'y lamayan. Ti pampanunutak. No adda nga ta pakainaigan da manong Andrew, iti panaglukat ti pagminasan dito'y lugar da Mateo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Vanessa, panagkunak kat saan adito'y turumbang apagsaritaan ta. Anya? Pumanaw tan dito'y. Narigatan. Amangan no adda pa'y makangag kadata. Umay ka, Vanessa. Nasaysayat ko na. Nuin kuyog tanda pa na sa pimanaw ijilamayan, senyor. No inaramid ta dayta, amangan no dumlaw dapay. Ano ti kahit mo sawan? Mas daw lagi ti dagiti atay jay, no apay a pinilit ta pimanaw matanda Vanessa, kan ti kapsat mo. Idinto ta dati sanda magustuhan na namwanda. Ano ti kahit yo sawan, senyor? Amangan no kunaan dapay, nga dati amu tayo iti kalat at anang lukat ti pagminasan, ijay lugar ta. Niya? Isuwa kasayatan matlaeng nga pinanawan ta da Vanessa kan Loretta. Anya di ko na, Mateo? Nalawag itan ti amin kanya. Manuel, amo kun no apay nga adda dagiti lalaki ang nagturturong idi kabakiran. Kano apay nga adda tinaduktalan tayo anak kaling abot ijay. Kastamat ten dagiti kanal buong anangag tayo ti kalabas. Rinugyang dalaki din tinagminas dita kabakiran. Ne, agpaisoan niya. Iso ang nalawag itan ti amin. Jak umanugot iti panggap dagiti gamrod iti balitok, Manuel. Anya? Anya kumangit ti maaramidam? Makamo ditan. Mateo, saan tayo pa'y anaisimpan ni Kapitan? Matamapay lang ti lamay. Gapuman laeng iti dakkel panagraem ko kini Kapitan. Lapdak pa'y laeng ti marigriknak, Manuel. Urayek ang maisimpat ti bangkay ni Kapitan. Malagip ko, Loretta. Manipod si Mang Petak. Namin anon ang nagsarita da papak ni gobernador. At dapat dagiti gundaway a mismo at ti gobernador tinapan iji mansyon. Namin ano matten anapan ni Manong Andrew iji ayan da gobernador. Anya? Day tati agpaiso, Vanessa.
Iso asim kan iti panunot ko, nga amangan no adamot pakainaigan damanong iti dayjay apa nag-operate ti pagminasan ni gobernador. Posible day ta na panunot mo, Loretta. Amangan no day ta ti pakakumikuman da papaken ti kabsat mo. Asaan da akayat nga ibaga kanyak. Vanessa, Nasken amaamuan tanupod no ti atap ta. anya ti kayat mo asawan? Ikagumaan ta nga amuan no anya ti agpayso. Barang no adda maaramidan ta. No bilang pakadaksan gayam ti kaaduan ti anyaman a nakairamanan da papa. Mangisagana kay ti mabalin mi apagsangwan kini Andreo, Claring. Senyor, Oh, apaya nakamot talang kapailaang dita. Di mo ka dinangag timbagak. nangag ko, senyor. Matlagayam. Apay nga roda nakamot talang kapailaang. Agtignay kan. Matungpal, senyor. Kaano nga ta makasaritak itinalapat ni Senyor Ismael. Ado ti kaya nga ibagakan ko, ana. Yung kanayon apabainanak, tunggal rugyak kuman akasaritak. Sa dino tinapanan nyo, awan kayo matidilamayan iti nagsubliat. Impagarup ko ang nagawit kayon. Nga madapay matlaeng di taparaangan dagiti lugan nyo kini Loretta. Napan kami lang nagpaangin basi, Mateo. Ha? Nadlaw mi namin nga adda ti komplikado a pagsasaritaan da itay ijilamayan. Isa manaw kami pailaan. Ti maipapanit yung madanin niya operasyon ti pagminasan. Naklaat kami amin itinamuan mi adamag, Vanessa. Saan kami laeng ang makapagtignay? Gaputa saan pa'y ang isimpati bangkay ni Kapitan. Iti nakita ka reaksyon itay dagiti agindag iti dayja a lugar. Patsyek nga da iwayat da, senyor. Aramidan danuan yaman ti kayat da. Ni gobernador ti makalaban da. Uno saan? Maipada da amin iti kapitan da. Andrew. Awan ti saan nga aramidan dagiti buyot ko para kanyak, senyor Ismael. Isu ano ada agbalin alapad ka da Mateo. Sigurado ama ipada da itinagbanagan ti kapitan da. Sapay la kumatag tultuloy latta ti makitkitak alin na nganyo kin ni Vanessa, Loretta. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Nana Marcela? Ay, adon ti agagayam anakitak anadadail tilin na nganda. Gapulaeng iti saan aninamnama abanag adimteng iti berda. Nana? Katnamnamaek asaan amapasamak kada kayo kin ni Vanessa. Tinapasamak kadagiti dakdakamatek nga agkayam. Ikagumaan mi asaan kami ama ipada kadagiti ibagbagayo, Nana Marcela? Ad-adakit ti apatib ka rin mi ka ni Vanessa tilinangan mi. Kat ikagumaan mi ti saan nga agpa-apektar iti anyaman adumteng apariko. Dita kami pagdanagan dito hideout, boss. Saan kami amasikuran dito eh? Kinapugno na. Kontento kami dito eh. Nasayat no kasta dodoy. Diyak kayat nga da makunayo kanya. Siya kung timang ibagbaga, boss. Awan na pulos ti makunami kan ka. Ket ikarit nga agtalinad kami anapudno kan ka nga amo mi. Pakaragsakat dayta mang manggagapitakan ka, dodoy. Boss? Kahit tuwag sagana kayo lang. Ang mga no dakilat nga ipaaramid ko kada kayo. Itiwurayan niyo nga oras, boss. Nakasagana kami nga agtungpalkan ka. Ibagam lang no anya ti kayat mo mapasamak. Tada kami timang ipatungpal. Naimbagman, tanagawid kay ita, Manong Andrew. Apay Loretta, kailiwnak ka di. Mas daawak lang no sa dino tinapana, Manong. Dua arabii asaan ka nagawid.
Imposible mat nga imyan ka ijay mansyon da Senyor Ismael. Amo ka saan ka mabalin nga umyan ijay? Nga oray pay ni Senyor Amis mo, ti mangawis kan ka. Sikamat, Loretta. Awan gaya ma talaga ti bilib mo kanya. Manong Andrew? Kan may sa... Anya kumaaga po nga umianak iti mansyon da, senyor. Ado ti sanikwa tayo amabalin ko apapanan. Tanulabsang ti agsarita. Adayo anabakbak ng tangem da Senyor Ismael. Ha? Day tati agpaiso. No kayat tati agpaaramid iti dakdakkel a mansyon ngem iti mansyon da Senyor Ismael. Kabalan ta, Loretta. Kung naklano talaga saan kanyo may makipagrikta, nanang. Saan amabalin ajak umay iti maudi arabi iti panakalamay ni Kapitan, anak ko? Nanang. Saanan asabsabali kada tayo ni Kapitan, kanti pamilyana. Iso nga uray no di pay lanapunas iti alin tataok tinapasamak kan ko na. Naskan nga da aklat ka dito eh. Tapno ipariknak kadagiti na ulila na ti panangisakit ko kadakwata. Nakakaasi dagiti na ulila na. Nangro na ti duapay latitawan ng anak na. Wanya rod, nanang. Nakakahasid naman. Ngam nagsasarita kami kadagiti kakalugaran tayo. Saan tayo idaabay-bayan? Rumbang laang anak ko. Kaslamay may satayon a pamilya kadagiti kakalugaran tayo. Iso arumbang lang agsisinakit tayo. Rumbang ko mga dak ita ijay maudi alamay, yayak la rin. Ngam ingkadang ko ti saan laangan amapan. Vanessa. Pampanunutat ngamin, nga ang mga noaddakit di ti saan anasaya at amapasamak. Husto ti pangadang mo. Saan abale, ta naipakita ka na iparik na matan kadakwada, ti pan nakipagladingit mo. Iyaya, madamag ko man kan ka. Ti anya, balasan ko. Adda ka di amom a negosyo, anakisosyoan ni Papa ka ni Gobernador? Ha? Apay adamdamagam dayta. Kaya't ko lang ang amaamuan, yaya. Ladingitan nga ibaga, balasan ko. Awan ti maibagak no maipapan iti dayta abanag. Awan nga minti karbengak a makibiyang iti anyaman a mapaspasamak diti mansyo. Formal ti operasyon iti pagminasan, senyor. Pudno launay timbagam, Andreo. Awanan ti parikot. Pudno dayta, senyor. Ket no adaman rumso a parikot. Naska na marisot adagos. Anya ti kayat mo asawan? Simple lang, senyor. No adarumso a parikot adagiti agindang ijay timang parnoy. Iti mabit. Adan tumanen malamayan ken itabunda. Anya? Andreo, day tatiliklikam nga ramiden. Apay, senyor. Anya ti makagapo? Apay alabdan nak no bilang lain. Karugrugi pa'y lang ti operasyon ti pagminasan. Iti kanito amaamuan ti uray asino nga da pakainaigan tayo ti pagminasan, sigurado adakdak ka laparikot ti maparnuay. Kat day tati sana rumbang nga mapasamak. Saan na mabalin amaamuan ti uray asino nga dagayang pakainaigan ta iti pagminasan. Apay asaan ka makaid na anak ko? Nanang. Adda ka di parikot. Anya ka di mapaspasamakan ka. Itata na itabunan ni Kapitan. Nasken ama pasamak matentirumbang, nanang. Anya ti kayat mo asawan? Nanang. Di mo ko naan amakibi ang kaitipan na kaanop tinang papatay kan kuana. Delikado dayta anak ko. Bayam adag iti pulis ti mga ramid iti dayta. Gaputa iso ti trabaho da.
Saan aday ta tidakdakamatan? Nanang, saan aday ta ti kayat ko apakibyangan? Ha? Anya ngay nga rod, anak ko. Anya ti plan-planuom nga aramidan. Planok akasaritan ni gobernador. Anya? Nang rugintipan na kami nas ti bantay diti lugar tayo. Kaya't asawin day ta. Nang rugi matinyag paggad ti biyag tayo. Mateo. Ammo tayo amin nyag kakalugaran ti may papaniti day ta. Ammo tayo adak kala paggad ti itden kada tayo nga umili ti pan nakadadahil ti bantay. Gapoy ti panagminas ta. Iso anas kanya adda agtignay kada tayo. Nanang, nasken amaamuan dagiti masiknan ti arong ngaing tayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kunak man no di mo kayat nga asit gan ti kapsat ko. Apay akas ta ti ibagbagam itaw, Vanessa. Aramidat dayta, tapno maamwak no anya ti agpayso. Anya? Dayta ti agpayso, Loretta. Iso pa nagkunakat nasken nga agtong palak iti kayat ni Papa. Amakisinningadak ka ni manong mo. No siyakla ti masurot. Jak umayon iti pangpanggapam. Angam sika ti masaknan iti dayta. Sika nga rod ti makaamon no anya ti rumbang nga aramidam. Loretta. Isa makaamo ka nga rod, Vanessa. Ngam tandaanam nga daak lang dito'y akanayon ang nakasuporta kan ka. Kung naklano at ibilin mo kada kami. Iso ngay may kaita dito'y hideout, boss. Awan ti ibilin ko, Dodoy. Kaya't ko lang akumustahan ti kasasadyo dito'y. Kas ilimbaga kidim mawag ka. Awan ti barikot kada kami. Kontento kami iti kadami dito'y hideout. Tamanaksida kompleto kami iti abasto. At dapay dagiti mang parparagsak kada kami dito'y. Kinunakmutan, Dodoy. Urayan niya pa iti kayat yo. Urayan niya ti kiddawan nyo. Kabaelak nga ipay. Banag apakaragsakan mi unay, boss. Nasayat no kasta, Dodoy. Kat no dapay sa bali akasapulan nyo dito'y. Ipakaamuyo lang kanya. Laring, ingka man plansyahan ti pagbado. Uwan, senyor. Saya ti maplansyahan, diyak kayat nga da nakuso apasit na. Nakababain kini gobernador. Ha? Oh, apay akas na tilangam, apa mananangag mo timbalikas ko a gobernador. Awan, senyor. Awan. Sigurado ka? Uwan, senyor. Lipatin niyo kuman tinagbalin a reaksyon ko. Awan day jay, senyor. Ay, saan arumbang ti pangpanggapam, anak ko? Tatang, May baga kanyak ti inam ti planom. Ketjak ipalubos ama iwayat mo day ta akalukwam. ngem tatang, saan akalukwan ti aramida? Ay, siya kun ti mangibagbagakan ka, anak ko. Kalukwan day ta pangpanggapam. Saan ang mabalin day ta? Posible apakaisag makam day ta. Iso asapay lakuma ta denggen na. Sapay lakuma ta saan na natangken ti ulom. Tatang, Siyak titong palam, anak ko. Agtalag ka kanyak. Siyak ti amam. Ket saan ko lakit di nga itulog ang may sagmak ka. Oh, apay akas ti panangkit-kitam kanyak, Loretta? Kas lakit din ada nadagsa na basol ko. Si kamat manong Andrew, managipapan kalaunay. Nakaskas daw lang amin ti kasta panangkit-kitam kanyak. Ada ka din na aramid ko, di mo nagustuhan? Awan, manong. Adala na pintas nga ipadamag ko kan ka. Kanya day ta? Amom ka di nga iti kaunaan na gundaway. Kat nadlaw ko akas lasaan na kan akagura ti gayam ko. Anya? Day tati agpay so, manong Andrew. Mas daawak nga rod.
Damo adaras ananggag ko nga insawang na tinagan mo. Asaan anagamuran itigura? Wano uray surun man la kuma. Apay manong, ano tinaramid mo? Awan natin ko. Awan tinaramid ko. Mhm. Nalapit ana amirisan ni Vanessa. Asyak gayam at talaga tirumbang apakisin nga na. Ket saan ano asino laditan alalaki. Among brad, gusto man ti balakad kun kadagiti dadakkel mo. Manuel, Amo tayo amin na na-impluensya ni gobernador. Sabla day ta. Narungsot pa eh. Nanya ti kayat na, maaramid na. Kapot ay sukot nga rod day ti poder. saan niya omdas data? Tapno agbuta nga. Kat jakon patuloyin ti pan nakisaritak ken kuana. Anya? Kayat mo asawan? Kasaritam lat na? Nga oray na nagpakaasin ken ka ti ama ken inam? Asaan ka kumangag darasudos? Mateo, ang mga nanya ti mapasamak ka dagiti dadakkel mo. No agbanag ka adakas, gapoy ti kastapang panunutem. Manuel, no saan nagtignay? Asino nga rod tinamnamaen tayo ngagtignay? Mateo, aramidan mo't datatamindong amam ti amin, saan ka di? Kan may sa, adamat dagiti polis. Pulis? Saan agtalag kadakwada? Anya? No talaga nga aramiden dagiti pulis ti responsibilidad wenno trabaho da. Nakamasayag pa ila kumaday di kapitan. Adda impormasyon dan iti kinasya sino tinang patay ken kuana. Mateo? Iso ala dingitek nga ibaga, Manuel. Awan ti makalapid kanya. Nas kanyag tignayak. Jak itulok amadadail ti kabakiran nga inan-anadan tayo nga agindag ditoy. Anya ti parikot, boss? Ang mga nodan tukit di rumso aparikot iti may sa negosyo ni kani Senyor Ismael. Isungag sagana ka, Todoy. Awan ti parikot iti dayta, boss. Kanayo na ka nakasagana. Bilin mula ang ti urayak. Nasayat no kasta? No kayat mo, boss. Da kami pa yun ti mangbantay kadag iti trabahador ijay. Relax ka lang, Dodoy. Diyak kayat nga damasaw ni Senyor Ismael. Iso asaan ko pa'y apakibiyang antidiskarte na ija pagminasan. Di mat ni gobernador ti akin kukuha iti dayjay, boss? Saan, Dodoy? Dami lang ni gobernador. Da kami ka ni Senyor Ismael ti akin kukuha iti dayjay. Ngem saan arumba nga maamuan ti uray asino day tabanag. Mawata kon, boss. Alang araw din. Inakon, taado pa'y tinaskan nga si Kaswat. Bastag saga nakalaang Dodoy. Nakasarita ko ni Manong Andrew. Naglaw ko ang maragsakan, idin ako nagkankwana, akas lakayat mon, akasiningad. Agyaman na, Loretta. Awan anyaman na, Vanessa. Imbagak matan, tulungan ka, itipanggap mo. Oh, apay ang nagsanay ka, itinaunag. Pampanunutak lamin. Husto nga ti araramidak. Ha? Kalkalabana kon ti amak iti kastoy nga araramidak. Kaya't mula ang amadoktalan ti agpayso, saan ka di? Ngamin, sana kaya't nga aklunan ti amam no anya ti agpayso. Day tangarod ka. No kas tangarod, saan arumbang apabasulam ti bagim? Awan ti dakas nga aramidan. Di ka manan makaid na anak ko. Anyat mapaspasamak kan ka aya. Pasensya kan nanang. Aglalawak ngamin ti mapampanunod ko. May papanmanan iti pagminasan ti pakaburiburan. Saan ko nga ilibak? Ay unay kan aya, Mateo. Imbagami matan kinitatang mo. Asaan arumbang amakibiyang kakadagiti banag adagiti opisyal ti rumbang ang mga sikaso. Nanang. Iso amabalin ka de. Saan ko man aday ta ti panunutem? Saan mo apakibiyangan day tabanag? Tama nga noan niya pa'y ti mapasamakan ka. Nakasaganan dagiti taok, Senyor. Anya ti kayat mo asawan, Andrew.
No daron suwa parekot iti pagminasan. May sala nga awag ko iti tao. Nakasagana amang ipatungpal iti anyaman nga ibilin ko. Andrew, nalipatam ka din tinagsaritaan tayo tayo nabiit. Imbagakan ka sa narumba nga mamuan ti asino man, nga da pa ka inaigan tayo ti pagminasan. Senyor, uray ka sano ti panangilimad tayo ti dayta. Patsyek adumtang tumatla ang tika nito amaamuan dati amin. May mayatan ti nakasagana. Panagkunam ka di, numamuan ni Vanessa dayta, saan nga ta maapektaran ti panagsiningad diyo? Ha? Amang ano nakarkaron to na saan kayo ang makapagsiningad? Senyor, inkarim kanyak asika ti makaamo iti dayta abanay. Saan ka di? Ha? Kat panagkunat, saan mo dadailan ti inkarim kanyak nga ipamuspusam ti amin. Tapno agsiningan ken agtinungpal kami iti anak mo. Agdalaang itay dito'y ni Mateo. Ngamyak na siputan no sa dino tinapanan na, balasang ko. Nana Marcela, Ay, madanaganak itar aramiden ni Mateo. anya ti kaya tiyo asawan? Amok nga da sa bali apang panggapan ni Mateo. May papan iti panaglukatan ti pagminasan dito'y lugar may. Kastagayan. Kat madanaganak iti anyaman nga aramiden na. Ang mga nuag durso, kat iso ti pakaisagmakan na. Nagamot na lang kamanan, sika, Claring. Ha, Senyor Ismael. Sayang ti pakpakan kukan ka, bayat ti panagnaid mo dito yung mansyon ko. Nukasta nakamot talang ka kanayon. Una yan di kasta pa nagsasauyo kanyak, Senyor. Masakitan ka iti imbagag? No masakitan ka, anya pa'y lang arod yar aramidam dito yung mansyon ko. Dahito iti tandaanam. Awan ti karbangan ditoy. Ha! Buisit dagiti antay ti aglawlaw ko. Agpapada da amin. Karamanan ni Andreo. Madlaw ko nga da sa bali adyan nga ita. Di nagmat siguro mapapasol ni Nanang. No bilang man tapang panunutik ti mapaspasama kita, Vanessa. Mateo, Talagamot niya na makapadanag ti pananglukat ti pagminasan diti lugar mi. Malaksid a madadailan ti bantay. Wenno ti kabakiran nga inan-anadan mi. Sigurado nga agpaggad kami pa yung agindag ditoy. anya ti kayat mo asawan, Mateo? No makali ti uneg ti bantay. No masansan ti panagaramat da iti dinamita iti panagminas da. Sigurado nga agreg ka ti daga. Anya? Damagig man gayam ken ka, Vanessa. Adda ka di pa kay naigan nyo iti daytoy a mapaspasamak ita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.